Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga amor. Manipod, Lawag City. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapu iti sakit tinakam ko. Nakaaramidak iti addang asaan ko a pinanunot no anyan to ti ibanag na. Buano papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Amor. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Umapapalak ka talaga kan ka, Amor. Nagswerte ka kin ni Marvin. Nagsweet ti asawam. Tunggal rumor kayo. Saan ang maisinsina kan ka? Kanayon anak ka holding hands kan ka. Sapay lang arod ko ta saan nga agbaliw ti asawa. Uray ko maaganak kami iti nga dosena. Kat saan latang agbaliw? Anya, kabailam ti aganak iti nga dosena? Kun naklaang mo't day taupat siguro nga anak mi, mabalinan. Ay, da kami kini Darwin. Sweet lang ang kanyak, idi awan pa'y anak mi. Idi addan anak mi, saan mo dun? Oh, di sikat timang lambing kan kwa na. Oh, uray awan mo't Anya? Ay na, sala na laing dayjay no adda masapul na. Ala, bay amon. Di importante, saan na kayo abaybayan? Rumwarta, bakit? Papananta? Mapantag pasyar. Apay, nakasweldo kayon Wen, iso ang mapantaman mo't agaliwaksay? Ay, katuan Adda kayat ko apagpasyaran ta. Sa dino? Basta, surprise. Makitam tulatan, no sa dino ti pagpasyaran ta. Rimwar kayo man gaya man iti asawam ang nagpasyar. Wana nang, apay ka di. Amom ka day, nga ado ti umapapal ken ka babae. Tapay kumamot nanang. Wen aga puta ay ayaten nakakanuunay ti asawam. Iso nga rod ama ko anagasatak ken kwa na. Ay adu pay nga rod ti akin crush iti asawam. Kasanaw, adamot nga min itsura na. Padasan da ang agawan kanyak ti asawang, tagugubat kamin. Iso abantayam anaimbag ti asawam, anak ko. Parakan ka, bakit? Regalo kan ka. Anya ngay daytoy. Lukatam, Ha? Sapatos! Marvin, nangina daytoy Apay anasken nga igatangan nak itinginginaan sapatos. Adda aklang mat iti balay. Manmanuak mat arumwar. Tapno daw saram nukas di arumwar ta. Agyaman nak, Marvin. Ngam nasaysaya at no agunong ka. Iti kasta, adan tumaaramat ta iti masakbayan. Saan ka amadanagan? Agururno nga ka. Apay nga rot asyakla ang ting katangam. Gimatang ka kumamot iti para ken ka Ay na, kat no nabiit lang idi gimatangak iti sapatos ko. Talagamot nga asinsado kayo na, Amor. Padpadakalin nyo mamagaya man to'y balayaw. Iso mati kaya ti asawa, tatang. Mayat sa mati diskitar ti asawa, manak. Diyak amukan kwa na, tatang. Iso mati makakaamo. Di namat ipapaigam kanyak ti sweldo na. Iso adyak amo no mano ti susweldo na. Sana bali tasan na kansamot ngay mimutan. Iso mati makaamoy ti amin Wan matkit di tatang. Kumpormi pa'y ti mangat-gatang na apara kanya. Uray saan mat nga importante. Mayatan ti balay tabagat. Nalpas matlaangan. An-anwon tangay ti dakkel a balay lakay. Pagyanan to dagiti agbalin nga anak ta. Sabagay ngam apay nga ta adyak matlag si Kugan. Agsikog kan tulat ta. Ayun gayam.
Kayat ko ti agparte iti baboy, tanalpasan ti balayta. Kasla Thanksgiving na. Ha? Unbakat, iti kasta, ad-adupay agrasya ti sumangbay kadata. Bakat, yamamukan ka ni Sir Jess. Iso ti bus ko. Hello, sir. Naimbagman ta na kaumay kayo? Nabayagan na kayat ka amam mo, Amor. Ha? Apay mat, sir? Kwa kanayon na ka nga istoryain kanyak ni Marvin. Nasingpit ka kano, ken napintas ka. Ay, kasta ka di, sir? Umay kayon, sir. Amok amabisin kayon. Umay kayon. Kuyugan kayon iti lamisaan apag tugawan nyo. Anak ko, naasidag matgayam ni Marvin iti bus na. Nadlaw yung matgayam, nanang. Itay pa'y adida nagsinsina. When nga road, dakkel siguro ti papasweldo na iti asawa. Iso akas taunay mati panangasikaso ni Marvin. Mabalin akasta, nanang. Alangar hod, anak ko. Asikaswem dagiti agsangpet abisita yaw. Wan, nanang. Panawan kayo pa'y nga rod dito'y. Friend, di na kan samot pagan ano ti asawam ita. Gagangay taado nga ro ti bisita. Di mat bakla abos na ti saan na mapanawan. Kat gagangay abos na nga rod. Alangan mo't abaybayan na. Close mat ti asawam iti bos na niya. Daytamot nga ro ti madlaw ko. Sapay bakla ti bos na. Katanya ko maita. Ay. Awan, lipata mo din na iba ka. Bakit? Itulod ko pa ni Boss Jeff. Sige alakay. Gananad kayo. Imbaga ka saan ako nga itulod. Nga magpilit mat. May mayat matlaang no itulod ka, boss. Ang mga noon niya ti mapasamakan ka iti dalan. Katyak pa iti mapabasol. Wan nga agpaiso, sir. Iso amay mayat no itulod na kayon ti asawa. Okay. Katagyaman na kada kayo adwa, agpada kayo anasingpet. Anak ko, tulungan kan nga aginaw kat nay nagado ti iinawam. Wan man nga rod, nanang. Di pa'y nagsubli ti asawam. Saan pa'y nga rod? Nay, sa dino ayat tinang ituludan na itibos na. Jak mo ten tinamag, nanang, no sa dino? Anak ko, awan nga tati milagro nga aramidan ni Marvin kan jebos na. Apay mo't anak ko nayo ti kasta, nanang. Ay, sabali nga min ti madlaw ko iti gunggunay da, iti bus na. Anya nga ti rumbang aramidak, nanang. Agsipot ka, anak ko. Siputam ti asawam. Kan kita amot nga min ajay cellphone na. Jak mo't ugali apakibiyangan ti cellphone na, nanang. Ay, iso ama aramin na ti kayat na. No kasta asaan mo apakibibiyangan ti cellphone na. Apay anang bayag ka anang itulod iti boss mo. Nadadaalan tilugan ni boss. Kasta ka di? Kasdi ka di ti kasingad mo iti boss mo? Anya kaniya klase ti damag dayta. Natural tabos kukot nga rod. Kasdi ka di ti kasingad na kadagiti amin nga empleyado na? Natural. Nasingpat ni Boss Jess. Iso akay kayat amin nga empleyado na. Okay. Maturog tang harudan. Kayat kon ti aginan na tanapanugak. Apay, bakit? Agat atap ka kadi kanyag? Saan, Mat? Agdamdamag aklaang. Padasag tuman nakitaon ti cellphone ti asawak. Apay akas di tinasao ni nanang kanyak. Anya nga ta tinapaliw na kada Marvin kan ti boss na. Amangan mat no. Diyak kaya ti agpanunot iti saan anasayaat. Masapol nga da pamanagnag ko. Apay anasapa kasi mangpat.
Nagpakadak anasapa ka ni Boss Jess. Gaputa kayat kamanan nga ipasyar. Anya? Awan ganas kong agpasyar ita. Kayat ko ti masapa nga aginan na. Nabanog ka kani? Anya tinararamid mo aya. Naglaba aklaang mat. Alang arod. Uray saan tan arungwar no ko naman nabanog ka. Uray saan kan ngagluto. Agpa-i-deliver aklatan iti kananta. Tapno saan nga adda mabanog ka. Agbuya tala ang iti movie dito balay. Mayat nga agpay suday taan na panunot mo. Bakat? Nakaturugan ni Marvin. Bayat ti panagbuya mi iti TV. Inayadag nga alangan ti cellphone na. Aday ta. Kitaag no asino dagiti kati text na. Asino da ito kati text na. My love, tinakafunbok. Asino da ito makariingan ni Marvin. Apay nga dagan ka ti cellphone ko, bakat? Asino da ito kati text mo? My love, tinakafunbok. Awan day ta, bakat? Text lang day ta. Sika lang te ayatak. Kat awanan sa bali. Ulbot ka. Asino da ito kunak? Awan day ta, kunak mata. Paglulukwak lang day ta. Tasika tikang runaan kanyak. Diyak pulos yung pangarap ang maaramid mo kanyap ti kastoy. Bakat? Sa dino ti papanam! Agsubli ka! Day, anak ko, si Kamay, rabiin ngam apay nga imalatiw ka. Paunaganda ko ma, nanang. Sige, umunag ka. Agi amanak. Apay, anyat na pasamak. Ada nakitak akati text ti asawa kiti cellphone na. Ngamsan ko nga mo no asino. Gaputa, my love ti nakaphone book. Sigurado ka nga da relasyon da? Wala nang. Love ti awag da iti tunggal maysa. Ay, kasla saan anak kapapate nga da babae ti asawam. Ay, asino nga iti mamati nga da babae na? Kat nag-sweet mo't kan ka. Ngam adda, nanang, nabasak. Kat sigurado ak iti nabasak. Mamati akin ka, anak ko. Ala, pagkalma umpay laeng tirik na. Amor, bakat? Pangaasim, agawitan. Pagtungtungan ta kumaday to'y anasayaat. Diyak pa'y kaya ta makita ti asawak, nanang. Ala nga rod, dito'y kapay laeng. Siyak ti makisao iti asawam. Ibagak na agawid, kat baybayan na kapay laeng. Nakaturugan ni nanang. Imsyak, sa anak pa'y lang makaturog. Agkakanaatan ti mapampanunot ko. Ag-Facebook ak. Kitaak no naka-online ti asawak. Naka-offline matan. Ag-scroll ak pa iti Facebook ko. Barang maalak ton ti turog ko. Mayat daytoy aposta. May papan iti asawa ng gulib iti asawa na. Tinasayaat. I-share ko dayto Kanagbiro kak pa iti dadto mga i-share ko may papan iti asawak a babaero. Dito'y ko nga ipapas ti sakit tinakab ko. Oh, apay abigbigat nga umawawag ka, Aisa. Juan, kaputa nakitak dagiti shared post mo. Anya ti mapaspasama kada kayo kini Marvin? Ada nga min nakitak iti cellphone na. Ada ka text na ababae. Ay nagayam, pagtungtungan nyo kuma iti nasayaan. Saan arumbang nga i-post mo iti social media, ti saan nyo apagkinkinnaawatan iti asawam. Pagchismisan da kayo lang dagiti chismosa,
kan dagiti umapapal kan ka. Nasakit nga min tinakam ko, Aysa. Jak impagarup ang maarami ti asawak ti kasjay. Ikatam dagiti in-shared post mo, gayam. Da kayo mula tinakababain. Saan arumbang ti inaramid mo? Sige, aramidak ti imbalakad mo. Nakadado nga in-shared post mo. Dinak man laki na sa nga muna. Gaputas saan anatal na ti panunot ko itiray ti arabi. Kunak no iso ti pakaginawa ang tiriknak. Bakit? Diyak kayat asinaan nak. Gaputas ikat ti pudpud nung ay ayatag. Ibagam nga rod no asino ti babaim. Tibos ko tinakita makatetext ko. Pasensyakan. Nasilawak iti silang tipirag. Iswaday jay. Tinutupak tibos ko. Anya? Lukas ta. Agpaiso ti atap ni nanang. Apay anas kan nga aramidam ti kastoy, Marvin. Pakawanan na kumahamor. Ikarik, agbalbaliwak. Mga barwanan ta. Pumanaw ako niti trabaho. Tapno maliklikak ni Jess. Diyak kaya tasinaan na bagat. Diyak kabailan na mapukaw ka. Agpay sugayam tinapaliiw yu kada Marvin kan ti boss na nanang. Inamin kanyak ni Marvin. Ani Jess tinakita ka katitext na. Ay, una yan, jay asawam, anak ko. Tila inararamid na matan. Ngam nagkarialiklikan na ni Jess. Umikat ka nun iti trabaho na. Rumbang laang asika nga asawa na, dipilyan na. Diyak kaya mapukaw ko ti asawak nanang. Mabainak man, gapo kadagiti impopost ko iti social media. Ngamawanin mabalin ko. Saan gayam arumbang nga i-post iti social media ti apat ti agasawa. Ita, amok ang nagbaliwan ti asawak, Mr. Lonely. Gapo takanayon ko nga i-check ti cellphone na. Ket siguro, no addanto man manen pagapaan mi, sulbaran mi adakda kami. Asaan ko nga ulitin nga i-post iti Facebook. Taamok, apag chichismisan da kami laeng. To'y pagayam mo, amor. Agyaman ak pagayam amor, iti daytoy apakasaritaam. Agpay sumot ngamin. Saan nga amin ang mapaspasamak iti biyag mo kat i-post mo? Nang runa no may papan iti apayo nga agasawa. Ta saan nga amin a tao kat makisimpatsyaken ka. Amangan pay ket no adda dagiti maragsakan, akasta ti mapaspasamak ken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga amor. Manipod, Lawag City. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.